Siunnersuinissatsinnut sapaatip akunnerujunnuarpoq. KNR-imiit TV-kkut raatiukkullu oqallinnerup aappaa ingerlatilerparput. Isiginnaartut isiginnaarluarisi, raatiukkullu tusarnaartut aamma ilissi tusarnaarluarisi. Unnummi matumani oqallinnermi akissutissarsiनिagassarput pingaarnertussaassaaq Folketingimi ilaasortaateqarnerput nunatsinniit qanoq atussaneripput. Tassanilu oqallinnermi maani peqataasussat takkutereernikuupput Inuit Ataqatigiinniit Aqqalukkuluuk Fontain, Demokraatiniit Anna Wangenheim, Naleqqamiit Qarsoq Høegh-Dam, taava Atassummiit Bente Ottosen, Siumumiillu Ane Lund Bagger. Tamassi tikilluaritsi. Oqallinneq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aap, tassa oqaatigeriikkattut oqallinnermi uani pingaarnertut qulequtaarissavarput nunatta Folketingimi ilaasortaateqarnera qanoq atussaneripput. Qinigaffinni marlunni pingasuni nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortaasimasut, tassa taarsissanatik taakkuujuarsimapput. Taamaalilluni taakkua qinigassanngorteqqinnginnerisigut misilittagartuut marluk unittussanngorput. Allatut oqaatigalugu Folketingimiilersussat tassaassapput tamarmik nutaajasussat. Tamassi ilissinnut tassa apeqqutigisassara pingaarnertut tassaavoq Folketingimi sulinissarsi qanoq siunertaqarlusi takorloorpisiuk? Anna. Uanga aallartissinnaavunga. Tassa ukiuni massakkut arfineq-pingasunngulersuni politikkimi suliaqarsimaninni Inatsisartuni ilaasortaaninni taamatullu Naalakkersuisuni ilaasortaasarsimaninni ilaatigut misilittagarilersimasakka Folketingimilu suliarineqartartut nunatsinnullu tulluarsarneqartartut eqqarsaatigalugit killormuugaanni aamma misilittakkakka atorluarusullugit Folketingimi suleriaqqinnissannut imminut piukkullunga sassarpunga. Isumaqarama aamma misilittakkakka aamma ulluinnarni peqqissaasutut sulisimaninni inilerinermi ajunngitsumik pitsaasumillu aamma misilittakkakka tamarmiusut taakkua atorluarsinnaasallugit Folketingimi taamatullu suleqatiserinninnissamut misilittakkat taakkua atorluarsinnaasallugit takorloorakku. Ane Lund Bagger, illit qanoq sulinissat takorloorlugu qinigassanngortippit? Imanna immaqa aallartikkuma. Ullut inuuffigisagut aatsaat taamak inuiattut ataatsimoornissamik pisariaqartitsigipput. Ullut taamaattoq atornerani toqqissisimanartumik naalakkersuinikkut aamma ingerlatsinissaq pisariaqarluinnarpoq. Nunarput meeqqartorneqartillugu nunatta inuisa atugaat ersarinnerulertariaqarpoq annertuumik. Nunarput eqqartorneqartillugu nunatta inuisa taakkua eqqartorneqannginnerat pingaartumillu isorliunerusuni inuusuni aamma eqqartortariaqarparput. Massakkut oqallittarnerni nunatsinni aamma inuit isorliunerusuniittut Folketingimi qanoq atugaqarnera tusarpiarneq ajorparput. Taamaattumik massakkut Folketingimi Siumut sassartitsivoq inunnik arfinilinnik piukkunnarluartunik malartaasillaqqillutalu anguniakkatsinnik aamma ersarissuliugassatsinnik. Bente Ottosen, Atassummiit, illit Folketingimi qinigassanngortipputit, qinigaasuuit suliassat sulinissallu qanoq takorloorlugu qinigassanngortippit? Siullertut oqaatigerusunnarpoq pingaarutilerujussuuvoq maannakkut qinersinissaq. Aamma nunarsuatsinni maannakkut pisut eqqarsaatigalugu pingaaruteqarpoq nunatta nipaa avammut pitsaanerusumik suliniuteqarluta ingerlannissaa. Assersuutitut oqaatigisinnaavara nassuerutigisariaqarparput naalagaaffeqatigiinneq nalingimmik ingerlanngitsoq. Uani Atassummiit annertuumik oqariartuutigeqattaarparput nalingimmik naalagaaffeqatigiinneq ingerlanissaa. Ullumikkut takusinnaavarput peqqinnissaqarfik artorsarpoq. Isumaginninnikkut aamma ilungersorpugut. Atugarissaarneq eqqarsaatigalugu nunatta tamaat ullumikkut inissisimanera naligiinngitsumik ingerlasoqarnera takuneqarsinnaavoq. Taamaammat Atassummiit Folketingimi sassarpugut naligiisumik naalagaaffeqatigiinneq atorneqarnissaanut qineqqusaaruteqarluta. Pingaartorujussuuvoq ullumikkut inissisimaffipput inuit innarluutillit uani aamma eqqartortariaqarpagut pitsaasumik atugassaqartinneqarnissaat assersuutiginavillugu inatsisitigut isumannaatsuutitsinissamut inatsit pingaaruteqarluinnaqqissaaleqqavoq. Taamaammat Folketingimi taakkua atorluarnissaat isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq. Suleqatigiissinnaassuseq takutittariaqarparput. Ullumikkut aamma utoqqartat atugassaarititaanerat eqqarsaatigalugu tamakkua isumaqarpunga aamma Folketingimi suliassat annerpaat ilagissagaat. Qarsoq Høegh-Dam Naleqqamiit, illit sulinissat qanoq takorloorlugu? Qarmarsuit ammarlugit. Tassa uani takkuttussami ilaa ingammik massakkut pissutsit taamatut inissisimatillugit. Tassa uku taasinnaavagut anguniakkagut tulleriiaaqqissaarlugit. Aap, soorlu piareersarnissaat sumiginnakkat Folketingip akisussaaffigisai. Taakkua kalaallit piareersarlugit kalaallinut taamaasilluni maanngaanniit ingerlaannaq oqartussaaffigilersinnaanissaat. Taakku soorunami. Kisianni tassami ilaa politikerit akornanniilluni qanoq kullussat imaaseriarlugit imatut oqaluttarnerit tamakku naammanngitsut. Taakku kusassaataannartut inissinnginnissarput uanilu torraqutigisagaa Folketingimi. Taannalu angorusunnartoq takusartagaralu tassaavoq partiit akimorlugit uani Folketingimi issiatitarput taamatut tunuliaqutsersinnaanissaq Kalaallit Nunaat inuiallu kalaallit sinnerlugit ingerlanissaa. Nalunngilara inuiaqatigiinni politikkitigut atukkat imaannaanngillat neriuuteqarunnaariartortitsinni taanna takussaallattaasarpoq. Kisianni pingaartorujussuuvoq aamma Folketingimiit takusartakkatigut qanoq nukimmik aallerfigitigisinnaanerippput, imaanngitsoq kusanarniaannarluni takanani kisianni killissarititaasutut isigineqartut Danmarkimiit hjemmestyriusimappat piumaneqanngitsut, selvstyriusimappat kalaallisulluunniit oqalunneq. Taakku aamma qaangertillugit pisinnaaneq nammineq takutikkaanni tamakku pingaartut suliassarpassuillu. Tassa Folketingimi pingaarnerpaat suliassaaqinikkat. Aqqaluk Kuluk Fontain, illit. Ja, uanga siammasinnermik akeqqaalaassavara. Inuit Ataqatigiit Folketingimi angusarpassuaqarput. Toqqammavissaqareerpugut suliaq ingerlateqqissallugit. Grønlandsudvalgimiissagutta, Forsvarsudvalgimi, Retsudvalgimi, tamakku soorunalimi issiavigeqqissavagut. Kalaallit tamanna pisinnaatitaaffigaarput, tassa eqqartorneqartilluta peqataajuassagatta. Kisianni eqqarsaatigisariaqarparput aamma maannakkut uagut inuttut namminneq aalajangiisitaasinnaanerput innarlerniarneqarnerani paasilerparput pissutsit taakkua naalagaaffimmi atorneqartut allanngortariaqalertut. Uagut kalaaliusugut sunniuteqarnerortariaqalerpugut Folketingimilu suleqatigiinneq toqqammavigalugu danskit naalakkersuisui pitissavagut naalakkersuisugut suleqatigissallugit aamma Inatsisartugut aamma inuiaqatigiit. Tassa Folketingimi uani angusassarput annertunerpaajuvoq sunniuteqarnerulernissarput Kalaallit Nunaata siunissaa uagut aquttussaagatsigu. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni isumaqarpugut oqariartorsinnaagaluarluta Folketingimi una angussavara, una angussavara pingaarnerpaajuvoq uagut inuiaqatigiit kalaallit tamarmik sullittussaagatsigit sunniuteqarnerpullu taamaammat annertusarneqartariaqarpoq pissutsit naalagaaffimmi maannakkut atorneqartut ataannarsinnaanngillat. Taava tassa oqaaserisatit eqqarsaatigalugit ilinniit massakkut tulleriiaarnerit aallartilluarnissavarput apeqqutip tullia. Una suna pissarsissutigissava nunatta partiit illit aamma ukiuni arlalinni qinigaatitaqarsimasoq kisianni illiussappat assersuutigalugu suna pissarsissutigissava nunatta taavalu aamma ilanngullugu akisinnaasat suna amigaataasimammat illiusariaqaraluarpa isertussaq tamassi taama aperineqarumaarpusi. Yes, apeqqummut qujanaq. Uanga qineqqusaarutima qitiusut ilagaat inuiaqatigiinni aningaasatigut misissueqqissaartoqarnissaa Danmarki Kalaallit Nunaatalu akornanni. Assersuutigiinnarlugu bloktilskuddi taavalu aningaasartuutitut taaneqartarnerput aporfittut inissisimavoq. Taanna peertariaqarpoq. Oqaluttuaq ilivitsoq oqaluttuarinngilaa. Naalagaaffimmi naligiittut isigineqanngilagut, aamma taamatut pineqanngilagut. Saniatigut aamma aningaasatigut misissueqqissaarnerup takutikkumaarpaa soorlu 92-imi peqqinnissaqarfik uagut tigugatsigu. Qallunaat peqqinnissaqarfimmut aningaasaliisarnerat Kalaallit Nunaannut equngasoq. Pissutsit tamakkua paasitinnagit iluameersumik naligiilersinnaanngilagut. Folketingimilu tamanna uanga anguniagarissavara. Taava saniatigut Uangaassaaq Folketingimut isertoq peqqutigalugu siunissaq navianartoq takorloorsinnaagakku. Massakkut oqartarpugut aamma qallunaat nutaarsiassarsiortut oqaatigerusuttarpaat Kampen om Grønlands fremtid, Kalaallit Nunaata siunissaanut sorsunneq. Kisianni uagut kalaallit paasereernikuuarput, Kalaallit Nunaaguinnaanngilaq. Uagut pisinnaatitaaffipput nammineq aalajangiisitaasinnaanerput innarlerneqarpat nunarsuarmi aaqqissuussaaneq asorussaaq. Ruslandip ingammik sakkortunerusumik saassusseqqissaaq. Aserbajdsjanikkut, Armeniakkut EU-mut NATO-mullu ilaasortaanngillat. Saniatigullu Amerikkarmiut. Sooq taavalu sunaana amigaataasoq maannamut Folketingimi angusarineqartarsimasoq eqqarsaatigalugu? Amigaataasimasoq tassaavoq atigarissaarnitsigut taamatullu naalagaaffiup oqartussaaffii ulloq manna tikillugu naammaginanngitsumik suliarineqartarsimammata. Tassanilu pingaarnerpaatut aallartitassavut marluk minnerpaarpaarpaamik suleqatigiissinnaasariaqarput. Taakkulu suleqatigiit marluk aamma naalakkersuinikkut Inatsisartutigullu suleqatigiilluarnissaat minnerpaamik aamma pisariaqassooq. Uani ukiuni qulit ingerlaneranni Kalaallit Nunaanni inuit ikiliartortissaapput. Atigarissaarnerput ullumikkorniit ernumanarnerujussuarmik inississinnaavoq. Taamaattumik Folketingimi ulluinnarni inuunitsinni sunniutilerujussuarnik suliassartaqarpoq. Taannalu uanga qulakkeerumavara kinannguugaluarpoq suleqatigisassara peqatigalugu pisariaqavikkami. Nunatsinni naqqaniit inerisaanissarput pisariaqarpoq, taannalu aamma naalagaaffiup akisussaaffik tigusariaqarpaa peqatigalutta. Tulleriiaalaarnassaasi Qarsoq, sooq illiusariaqarpa? Demokrati tamanna oqartussaanerata tamanna aalajangigassaraa. Tassa uanga oqarsinnaavunga kisianni tunuliaqutama tunngavigisaat naalagaaffinngornissaq kalaallit salliutillugit nalorninngitsumik. Aallaavigalugu sassartunik piukkunnaqqissaanik peqarpugut. Inatsisilerituutut ilinniarnikut aktivistit inuusutsigalutik saqqummiussitsisartut meeqqanut arsaagaariaraluarnikuullutik aamma pisut. Uani pingaartorujussuuvoq inuiaqatigiit aalajangigassaat. Skærmikkulluunniit takusinnaanngikkaluaruninnga nipikkut tusaasinnaagunitsigut, tassa taanna pingaartorujussuaq paasissallugu. Inuiaqatigiit aalajangigassaraat kina sallersatut ilissanerlugu. Tassa inuk nassiunneqartussat ukkua marlussunnguit inuit 200 akornanni isumaqataanngitsunut inissittussaavagut. Tassa imaappoq Folketingimi aajukua qammarsuit taakku siulliit uppisinnissaanut sallersatut inissitassat. Taamaasilluni qineqqusaarutit tunngavigisat allanngorteqattaarnagit ersarissumik kalaallit tamaavimmik sinnerlugit aallartitassatut pissaaneq nunatsinnut utertissinnaaniarlugit akisussaaffiit sumiginnakkat utertillugit. Aap, tassa paasineqarpunga alertitigut ajutoornerput pissutigalugu assitaa tammarsimasoq, taamaattumillu unillatsiaqqaalaartariaqassuugut, ajuusaaraluarpugut kisianni iluarserialaarlugu nangeqqissaagut. Pikantsiiveqarfimmi assitatigut ajutoornerput pissutigalugu raatiup studianut nuuppugut, tassanngaanniillu aallakaatitsinerput nangeqqissallutigu. Aallakaatitsinatta ajutoornissaata tungaanut apeqqut una asammitipparput, suna pissutigalugu piukkunnarnerpaasutut imminut nittartassaakkusussanersut qineqqusaartut taavalu suna amigaatigineqarsimasutut angusat eqqarsaatigalugit isigineraat. Pintiaraq, illit aallarteruttortut ajutooqqikkatta. Sooq illiusariaqarpa taavalu aamma suna amigaataasimappat angusarineqartartuni? Tassa siullertut oqaatigerusunnarpoq pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq ullumikkut inissisimaneq aallaavigalugu utoqqartatta naligiimmik utoqqalinersiaqalernissaa anginissaa. Aappaatigullu nunat nipaa ersarissuunissaa pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Ingammik nunarput aammalu Issittoq eqqartorneqartillugu peqataatitaajuaannarnissarput taanna pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Isumaqatigiissutit pingaarutillit sinaakkusersukkat takinerusumik inissinneqarnissaat tassuunatigut aamma qulakkeerumallugu atugarissaarneq ullumikkut inissisimaffia naligiisumik naalagaaffeqatigiinnermut aqqutissiuussinissatsinnut piareersimalluta taamatut oqariartuuteqarusuppunga. Nalunngilarput ullumikkut peqqinnissaqarfipput ajornartorsiortoq, isumaginninnikkut kivitassavut annertoorujussuupput, atugarissaarneq pitsaanerulertittariaqarparput, taamaammat uani Qallunaat Nunaata Naalagaaffiata pisussaaffini tigusariaqaraa Atassummiit oqariartuuteqarusuppugut. Uani inuit innarluutillit taama pineqarmata. Taamaammat pingaaruteqarpoq inatsisitigut isumannaatsuutitsinissamut inatsit nunatsinni atuutilernissaa. Taamaasilluta qulakkeersinnaalissagatsigit ullumikkut killiffipput siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pitsaasumik alloriaqquteqartariaqarmat. Aap, Ane Lone Bagger, illit sooq iliusariaqaraluarpa isertussaq taavalu suna amigaatigineqarsimasutut manna tikillugu isigisarpit? Tassa ulluni makkunani Issittoq annertoorujussuarmik ukkatarineqarpoq aamma qalasersuup sikuerukkiartorneranik tunngaveqartumik. Aatsitassarsiorfiit nutaat, aalisarfiit nutaat, angallaffiit nutaat, killeqarfilerngusaaneq aamma ingerlanneqassaaq. Qallunaat Nunaat Naalagaaffik Issittut taasarpoq Kalaallit Nunaat kunngeqarfiup iluani issittortaliullugu. Qallunaat Nunaat nunat pissaanilissuit Issittuniittuni pissaaneqartitaalluni oqaloqateqartarpoq Kalaallit Nunaat issittortaliullugu kunngeqarfimmi. Tamanna uagut tigummisarput annertuumik aamma naleqartariaqarpoq. Taamaammat naleqquttumik matussuserneqartariaqarpoq. Uagut Siumuminngaanniit inissarput taanna tigugutsigu saatassaalerinngitsorujussuuvugut. Ukiuni makkunani, ullunilu makkunani taamatut Issittut ukkatarineqartillugu oqaluttuarisaaneq kingumut aamma qiviarusupparput. Kalaallit Nunaanninngaanniit pisuussutaalu annissuunneqarsimasut Danmarkimut, Danmark inuiaqatigiinnut ineriartuutaasimasut. Qiviarutsigu soorlu sorsunnersuup nalaani, aappaata nalaani, USA sakkutooqarfeqalerpoq Pituffimmi Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu. Pituffik ullumikkut pingaarnersaavoq taakkua naalagaaffissuit pissaanilissuit akeqqersimaartut. Akornanniippiaqqissaarami Kalaallit Nunaat taamaattumik pingaarutilipilorujussuarmik inissisimavoq. Kingumut qiviarutta 53-imi FN-ip peqquaa Danmarki naalagaaffinngorsaassasoq, nunasiaatiminnik. Qanoq iliorpa, amtinngortippaatigut oqarlutik nammineq amtinngorusuttugut. Sukkuaqqanillu marlunnik tunillutik Folketingimi inissanik marlunnik. Suli massakkut taakku atuupput. Taakkulu pingaaruteqarluinnarput, oqaluttuarisaanerput qiviartariaqarparput. Aningaasat qanoq ineriartuutaasimanerit Danmarkimi ujartorlugu. Taava taakkua sukkuaqqatut tunniussatut taasatit taakku iserfigerusullugillu aamma qineqqusaaqataaffigisatit eqqarsaatigissagaanni una tamassi oqaatigisaqattaarparsi naligiinneq. Suli naligiinnerup anguneqarnissaa sulissutiginiarlusiuk. Namminersornerullutik oqartussaaneq eqqunneqarnera, namminersorlutik oqartussaanerup aamma atuutilernerata kingornatigut atugassarititaasut nunatsinniit akuerisaasumik aamma ingerlariaqqiffigineqarnikuupput. Taamaattumik aperisuuvoq Folketingimi ilaasortaasaqarneq nunatsinniit qanoq atussavarput. Imatut nipeqassanngikkussi tamassi. Nunarput qimasallugu isaaserlugu danskiaranngoriarlunga nunarput pillugu sulissaanga. Una ataqatigiissaarnissaa Folketingimi ilaasortat suliassaat nunatsinnilu qinikkat Naalakkersuisut Inatsisartullu suliassaat taakku aggutaarneq eqqarsaatigalugu. Qanoq ingerlariaqqinnissaq takorloorpit illit ilinnit aallartikkutta? Tassa eqqaareerpara oqaluttuarisaaneq qanorluunniit piumanngitsigigaluarutta isumaqarpunga pingaarutilipilorujussuusoq pissutigalugu pissutsinik piviusunik pisimasunik massakkullu pisunik aamma oqaluttuartuummat. Orsugiak qiviarutsigu ilaa qanoq Danmarkimut iluanaarutaatigiva. Pituffik qanoq Danmarkimut pingaaruteqarluni iluanaarutaatigiva. Maamorilik ilaa Washingtonimi allaat aallartitaqarfiini nati Maamorilimminngaanniit maamoreqarpoq ilaa. Qanoq pisuussutitsinnik annissuisimanera kingumut misissorneqartariaqarpoq. Taamatuttaaq ullutsinni soorlu aamma aalisagaq pisuussuterput Danmarkimi suliareqqinneqaqqaarluni aatsaat nalittorsareeraangami nunarsuarmi appakaattarpoq. Nunatsinni tamakku tigusariaqarpagut. Naalakkersuisullu Folketingimilu ilaasortat allorassaaqatigeeqqissaartariaqarput tassani. Aqqalunnguaq Fontaine, illit ukua ataqatigiissaarnissaat nunatsinni naalakkersuinermi suliaqartut taavalu Danmarkimi naalakkersuinermi suliaqartut akisussaaffiit suliassaqarfiillu eqqarsaatigalugit. Taanna qulequtaarusussavara qulequtarisarput nunatsinnit ilaasortaatitaqarnerput qanoq atussavarput aamma suliassat agguataarneqarnerat eqqarsaatigalugu. Tassa soorunalimi oqariartuutigaarparput Inuit Ataqatigiinninngaanniit ataqatigiissaarineq annertusinerusariaqartoq. Kalaallit Nunaat oqartussaanera annertunerusariaqartoq. Folketingiminngaanniit Inatsisartunut Naalakkersuisunut kisianni aamma kommunalbestyrelsinut. Ukua Arktisk Kapacitetspakke eqqarsaatigigaanni sumiiffinni aalajangersimasuni aningaasaliisoqaraangat kommunalbestyrelsi allaat ilanngunneqartariaqarpoq. Aningaasanuku taakku sumut atorniarneqartut sumi atorluarsinnaavagut. Taavalu una Folketingimi ilaasortanngortussat Danmarkimut aallarunik, Danmarkimi sulilerunik, ilaanni kiserliornartorujussuusinnaagaluartoq eqqaamasariaqarparput aamma uagut Kalaallit Nunaanninngaanniit tapersiinermik nassiussisariaqaratta. Ilumut suleqatiginiarutta tamaavitta suleqatigiittariaqarpugut. Folketingimi ilaasortaatitagut tassa partiit akimorlugit kalaallit tamaasa sullittussaavai. Taamaammat aamma pingaaruteqarpoq nunatsinniit suleqatigikkumaneq takutissallugu. Inatsisartuni ilaasortat tamarmik, partiit tamarmik, aamma Naalakkersuisut, allaalluunniit kommunalbestyrelsimi ilaasortat suleqatigineqartariaqarput qanimut ataqatigiissaarineq iluatsinneruniassammat. Bente Ottosen, nunatta Danmarkillu akornanni attaveqatigiinneq, susassaqatigiinneq, suliassat agguataarneqarnerat allallu eqqarsaatigalugit qanoq siunnerfissat? Siullertut oqaatigissavara pingaaruteqartorujussuuvoq eqqartussallugu inuit atugaat nunatsinniittut. Ullumikkut killiffik eqqarsaatigigitsigit naligiinngittoqarpoq. Naalagaaffeqatigiinneq naligiissumik inissinneqassappat pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq eqqartussallugu inuit atugarissaarnerat. Taamaasilluni inuit atugarissaarnerat pitsannerulersissinnaavarput oqariartorluta akisussaaffik pisussaaffillu taakkua tigusassat eqqarsaatigalugit ineriartortinneqarnissaat anguniarlugu. Atassummiit soqutigilluinnarparput inuussutissalernermut oqartussaaffiup. Inatsisitigut oqartussaaffigisaa tigunissaa. Nunatta ima pisariaqartitsigivaa massakkut aningaasarsiornissanik siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu. Aalisartortai tassani pineqarput. Inuussutissarsiortortai tassani pineqarput. Inuit atugaat pineqarput tamakkerlugu. Taamaammat pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq Atassummi oqariartortarnitsinni inuk qitiutillugu ingerlatsinissaq. Tassani pingaaruteqarmat oqartariaqarpugut kalaallit pingaartumik naligiinnerulernissaat naalagaaffeqatigiit iluani pingaaruteqarluinnarmat. Utoqqartagut atugarisaat qiviaannariaritsigit. Ullumikkut utoqqartagut atugarisaat assut ajornartorsiorfimmiipput, taamaammat nunatta akiliisinnaassusaa eqqarsaatigalugu pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq qiviarnissaa nunatta karsia siunissami nammassinnaanngimmagit. Naligiinnerusumik atugassaqartitaanissaq inuuniarneq atukkat eqqarsaatigalugit. Namminersornerullu oqartussaaneq eqqunneqarmalli. Tassa nunatta pingaarnerpaatut tigusaasimmarup tassaapput inuunermut atugassaqartitaasut nammineq akisussaaffigilerlugu tulluusimaarluni aqutarilernerat. Taava massakkut ukiorparujussuit ingerlaarneranni naligiinnerunissaq ikkua naammassisimanngilaat ukiorparujussuit tiguminikuusut. Taanna ujartoriga akissutissartaa attaveqatigiinneq siunissami qanoq ingerlassava, qanoq iluseqassava, Folketingimi ilaasortaatitaqarneq ingerlaannassava, qanoq atussavagut. Tassami taanna akissutissarsiorniarsarivara. Akisussaaffik tigummiarnerarlugulu namminersortuuneq allaat tulluusimaarutigilersimallugu, kisianni akisussaaffik allamiittutut suliassarpassuit eqqarsaatigaanni akisussaaffik allatut naammassisimanngikkaanni oqalunneq. Taanna ataqatigiissinniarnissaa. Taannarpiaq akillugu aallartissinnaavara tulleriiaasuusi. Tassa siullertut oqaatigissavara inatsisitigut isumannaatiutitsinissamut inatsit nunatsinni atuutinngilaq. Siullertut tassa suliassarput. Inuk qitiutillugu kiffartuussissagut systemimut ileeraaginnarluta taamatut iliussagutta. Isumaqarpunga systemi maleqqissaarlugu ingerlaneq ingerlaannassasoq. Atassummi allanngortikkusupparput. Suliassarput siullerpaaq tassaavoq retssikkerhedslov nunatsinnut eqqunneqarnissaa. Qallunaat Nunaanni atuuppoq. Taava kalaaleqaterpassuugut Danmarkimut aallartarput utoqqartagut. annerusumik utoqqalinersiaqariarterluta aallartarput atugassarititaat pitsannerimmata. Taakkua ila eqqarsaatigineqartariaqarput. Taamaammat naligiinnerunissaq tassuunatigut aaqqissuunneqarnissaa tassummiinnut nukissaqarfigilluarparput. Qarsoq Høegh-Dam. Naalagaaffinngoriartuaarnissaq akisussaaffiit suli amerlanerusut tigunissaat. Saniatigut oqalulluni akisussaaffitsik ikkuannaamik naammassisimanngikkaat. Ataqatigiisseriarnissaat qanoq illit eqqarsaatersorfigiviuk? Tassa siullermik apeqqutigineqartoq. Tassa una partiit akimorlugit ikiulaarsinnaavara aamma uani akisussaaffiit avissimaneri. Taakkua akinngikkallassaaq taava akigallartussaalluni una apeqqut nutaaq takkuttoq. Aperilaarpakka Frederik. Tassa apeqqut una massakkut siulleq immaqa akilaariarlugu tassa taanna aggulunneri. Taanna ila eqqartorneqaqattaangaatsiarnikuummat Folketingip sumiippa Inatsisartut Kommunillu taakku partiit uku pingasut akisaat. Tassa assigiinngitsorpassuartigut immikkoorlutillu assigiipput. Pissutigalugu soorlu takoreernikuuarput, illorsuinnut tunngappata taakkua arlaatigut ikiorsiissutinik, qanormaa pissarsititsinerit tamakkua takkussimatillugit aamma killormuani naalakkersuisut sunaaffa piumasimanngikkaat. Taamaasilluni taava illorsuarmi ilaatigut ikiorneqarnatik eqqartuussivitsigut allatigullu sakkorisinnaasaminnik. Taava oqaloqatigilluarnissaq taavalu paaseqatigiinnissaq nunatsinni qanormaa akisussaaffitsigut taakkua piumasallu. Nunatsinni piumassuseqarneq aamma taanna ikumatissinnaanissaa soorlu eqqartorneqangaatsiarpoq nerisassaqarnermut oqartussaaffik fødevareområdet. Fødevareveterinærområdemi taasagaq. Tassa uagut soorlu Naleqqamik sinniisorput taanna inissinnikuuaat taakkua massakkut allaat maani allaffilersorlugit industrivareni aakannannguaq alakkarneqarsinnaasut tamakku piareersarneqarnissaat kaammattorlugit qaa aana tulluarsarlugu piareersarneqarnissaat tigunissaat taakku immikkoorfii. Apeqqutimattaaq Qiterissaat danskikkutsigu qanoq atussava Folketingimi ilaasortaatitavut uani akisussaaffiit agguataarneqarnerat aamma eqqarsaatigalugu imatut nipeqassanngikkuttaaq tulluusimaarutigaarput nammineeratta tulluusimaarutigaarput akisussaaffik tigummiaratsigu kisianni akisussaaffik aamma ikkuannaamik naammassisimanngilaq. Ataqatigiisseriarnissaat taanna apeqqut. Tassa uterfigissavarput Danmarki ila uani qimaaniartinneqassanngilluarsarpoq. Danmarki akisussaaffeqarpoq arlalitsigut inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsilluni. Ukuunnaanngillat spiralsagit pisimasut taakkuluunniit suli aningaasartai qasseriarlutik serimuneertikkaluarlutik. Kisianni aamma massakkut soorlu angummatinngitsut sorpassuit, assersuutigisinnaavarput uani isertitsiviit anstalteqarnerit taakkua pisinnaatitaaffinnik unioqqutitsisoq Danmarki nipaarsaarukkusukkaluarlugu saqqummiunneqartut oqupput, oquttoqarpoq maani Nuummi kusanartumik sanasoqaraluarluni allamatullugit. Taamaasilluni Danmarki pisussaaffeqarami pisussaaffinilu nalimmatinngikkai. Taamaammat una ikiorsiissutimut tunnganngilaq imaappoq Danmarki suliassani suliarisinnaannginnamigit. Naalagaaffiup akisussaaffiit taakkua soorlu parnaarussiveqarfiit taakkua paasisinnaavakkit taakkua akissuteqarfigerusukkukkit kisianni inuuniarnermut atukkat isumaginninnermut tunngasut allallu qangarujorujussuarli nunatta nammineerluni aqulernikuusai. Massakkut oqalunni inuuniarnermut atugassarititaasut eqqarsaatigalugit naligiinngittoqarpallaaqaaq. Nunatsinniit akisussaaffik tigummiarneqarnikuusoq ukiorpassuarni. Taanna ataqatigiit sumut saqiartorpugut, uteriartoqqilerpugut imaluunniit. Immaqa saqiartorpugut Folketingip akisussaaffiata avataani. Taamaammat pingaartorujussuuvoq aamma akulerutinnginnissaat ingammik Folketingimi suliassaqangaatsiarpoq. Aamma Folketingimi uagut qinigaatitagut Danmarkimi Folketingip qinigaatitaanilluunniit pisussaaffeqarnerulertarput kalaallit Danmarkimi aamma isumagisariaqarlugit. Tassa ila soorunami takunikuuagut angusaqangaatsiartoqartoq aamma minnerunngitsumik killissaq qaangerlugit Folketingimi kisianni annaassisutut isiliinnarsinnaanngilagut kisianni siuttutut inissitassagut akisussaaffippassuit Folketingimiittut assersuutigigutsigu atukkat ajorsigaluttuinnartut ilaanni nalunngilarput INI A/S-imi najugaqartut nalunngilaat qanoq akeqaffakkiartortiginersut misigivaat neriorsuutit piviusunngortinneqanngitsut isumaqatigeqqissaarpakkit Frederik tassuuna kisianni tassa aqqutigiinnavikkutsigu nunarsuarmi akisunerpaanut ilaasoq Danmarki. Kisianni uagut Folketingimi aamma suliassavarput nunarsuarmi ammaassititsinera Danmarki neqitaraluta atoraat aamma Kalaallit Nunaannut Inatsisartuinut kommuniinut aamma taanna pissarsisinnaanissaq. Anna Wangenheim, qanoq pivugut, akisussaaffik Utertinniamisaalerparput imaluunniit qanoq isigisassaava una oqalulerneq inuuniarnikkut atugassaqartitaasut naammassineqarnissaat aamma naalagaaffiup sussaaffigaa. Oqartussaaffik tigummiarneqarnikuusoq. Taanna paaserusukkiga sooq oqalussaagut akisussaaffik Danmarkip naammassisimanngikkaa akisussaaffik ukiorpassuarni akuerisatsinnik tigunikuullugu. Isumaqarpunga pingaarutilittorujussuarmik uani una ersarissartariaqartoq. Oqartussaaffiit massakkut Danmarkip akisussaaffigisaa angerlaanniarneranni oqalunneq nalilersortariaqarparput. Ukua angerlaareernikuusagut peqqinnissaqarfinni inunnut isumaginninnikkut ilinniartitaannikkut taama kinguusaaqalluinnartigalutik nassuerutigisariaqarparput killiffik alianaqisoq. Taamaattumik una aamma ila saqikkiartorteqarnerani apeqqut uani pinngortoq naligiinnginnerujussuaq pinngorsimammat. Taamaammat una ullumikkut killiffik ilungersunartorujussuusoq. Kalaallit Nunaat nunasiaataanikuuvoq Danmarkiminngaanniit. Tassanilu FN-ip piumasaat taamatullu malittarisaat, konventionit isigissagutsigit. Taakkua aamma piumasarivaat nunap naalagaaffiup akisussaaffigigaa naak oqartussaaffiit namminneq nunagisami akisussaaffigineqaraluartut naligiimmik assigiimmillu ineriartortinnissaannut tunngavilersueqataasalluni. Taamaammat una apeqqutinngortut ukua massakkut oqartussaaffiit pigereerikkagut inerisarnissaannut periarfissaqarnikuunngilagut. Inerisarnissaannut akissaqarnikuunngilagut, ukiuni taamannak uanga isumanna taamaappoq. Pissutigalugu ullumikkut taama kinguusaaqalluinnartigisimassanngikkaluarpugut ilaatigut peqqinnissaqarfimmi killiffigisarput, kisianni utoqqarnut sullissinermut, allarpassuarnullu inunnullu innarluutilinnut sullissivinnut. Taamaattumik oqartussaaffinnik nalilersueqqinnissatsinnut angerlaassinissatsinnullu oqalutsilluta isumaqarpugut pissutissaqarluarluta taakkua nalunaarusiortitseqqaassasugut piviusorsiortumik aallaaveqartumik. Nunatsinni aamma inuit amerliartunngilagut. Ukiut tamaasa Danmarkimi nuuttartut amerliartorput. Utoqqartagut nuuttartut amerliartorput. Naligiinnginneq tassani aallartitseq illuanut saqitittariaqarparput. Nunatsinni inuuneq oqinnerusariaqarpoq. Tassaniipporlu aamma naalagaaffiup pisussaaffimminnik naammassinninngittarnerani aamma aallaaveqartoq. Taamaattumik nalunaarusiortariaqarluinnartariaqarpugut oqartussaaffiit ukua angerlaateqqissagutsigit sunniutissaannut kalluaasinik. Naalagaaffinngoriartuaarnissarput, nunatta namminersortunngoriartuaarnissaa, namminersulivikkiartuaarnissaa pillugu apeqquteqaraangama akissutigineqakkujuttartoq unaasarpoq. 2008 taasinikkut, taavalu aamma 2000-imi namminersorlutik oqartussaanerup inatsisip atuutiserneratsigut inuiaat tikkuusereernikuupput sammivissarsuussanersoq. Tassa naalagaaffinngoriartuaarneq tikikkiartuaarneqartussaavoq. Ukiorpaaluit matuma siornatigut tassa sammiviligaavoq taanna malissavarput. Taava massakkut akisussaaffiit naammassineqarsimanngitsut oqaluit imatut nipeqangajassinnaalluni siunnerfeqarpugut, kisianni akisussaaffik allamiippoq. Qanoq paasisassaaq inissisimaffipput Ane Lund? Tassa soorunalimi kunngeqarfimmi naligiimmik inissisimassagutta pingaarutilik Siumuminngaanniit isigivarput oqaluttuarisaanitta kingumut qiviarnissaa. Ila taakkuupput tunaartaralugit, taakkuupput ilinniutigisimallugit ingerlanissarput. G60 politik qiviarutsigu. Sineriassuatsinni siammarluta inuusimavugut, akisuallaaqaagut eqiterutsisisariaqarpugut. Kalaallit amerliartorpallaarasut spiralilersorniartigit meeqqanut alla ila tamakku ikit ammatillugit suli, annernartillugit suli, angerlaassagulluunniit angerlaassimagaluarutsigit aamma taakkua tunaartaralugit aningaasanukua qanoq nunatsinninngaanniit pisuussutit uumassusillit uumaatsullu atorlugit qallunaat naalagaaffiat ineriartortissimagipput uagullu akissaajaataannartut ilaatigut isigineqarluta. Assersuutigalugu ullutsinni arsaaриnnittarneq aamma Danmarkimi ingerlasoq. Assersuutigigutsigu inuusuttunnguaq Danmarkimut atuariartorluni naartuleruni sumut innersuunneqassava? Mødrehjælpimut innersuunneqartarpoq. Ila naligiinneq sumiippa? Pappiliaannaassanngippat, oqaluttuaannaassanngippat, timitalertariaqarpoq, aamma matussusertariaqarput sineriassuatsinni ikit amerlasuut. Sammivik apeqqutigigakku uku Danmarkimi kalaaliuneq pillugu aamma qulequtaqartut aamma tikittussaavarput. Kisianni una siunnerfeqareerpugut 2009-imi taanna siunnerfigivarput. Nammineq naalagaaffinngoriartuaarnissaq qaqugu pinerpoq naammassiniarsarissavarput. Kisianni taanna pisinnagu ukua akisussaaffik soorlu inuuniarnikkut atugassaqartitaasut eqqarsaatigalugit naammassineqarsimanngillanngooq allap naammassisimanngilaa. Taanna una. Sammivik saqinerunersoq. Saqinerunngilaq, kingumut oqaluttuarisaaneq qiviartariaqarparput, pingaarutilerujussuuvoq. Taamaattumik Issittormiortariatilluta kunngeqarfimmi korteqarpugut imaannaanngitsumik. Nunarsuatsinni inissisimanerput taama naleqartigitillugu aamma ammartariaqarpoq oqarlutalu uku tullissaat aningaasalersorneri qanoq oqaloqatigiissutigisinnaavagut, qanoq nalilersorsinnaavagut oqaluttuarisaaneq kingumut qulaajaatigalugu. Aningaasat nunatsinni kaaviiaartussat amerlisarniarutsigit angisuumik eqqarsartariaqarpugut mikinngitsumik. Qulequttat allat tikillattaaleratsigit Aqqalukkaluk illit naatsumik oqaatigisit tassami akissuteqarfiit silaasuakkut aamma tassunga sumut pivugut, saqiartuaarpugut siunnerfik, siunnerfioreersimasoq 2009-miit taanna qimakkiartuaalaarparput imaluunniit illit qanoq nalilersinnaaviuk? Assi ilivitsoq qiviassagutsigu pissutsit ilumoortut oqaatigisariaqarpagut. Qallunaat Danmarkimi innuttaasoq ukiumut agguaqatigiissillugu atorneqartarpoq halv million. Bloktilskud 78.000-iuvoq Kalaallit Nunaat innuttaasumut ataatsimut. Taava qallunaat atugarisaat atussagaluarutsigit taperneqartassagaluarpugut 29 milliardingaanniit ukiumut. Taamaammat oqaluttuarisaanerput qiviarutsigu oqarpunga siullermik aamma peqqissaanermik, peqqinnissaqarfik angerlaakkatsigu 92-imi aningaasat atorneqartartut peqqinnissaqarfimmut equngasorujussuupput. Taamaammat oqartoqassanngilaq meerujoornerusoq immaqaluunniit qallunaanut qaninngornerusoq, naamik, pisussaaffeqarput. Toqqammavilerneqarsimanngilagut inuiaqatigiit uagut kalaallit iluamik ineriartornissatsinnut. Taamaammat ersigissanngilarput oqariartuutigissallugu. Danmarki pisussaaffeqarpoq Kalaallit Nunaat inississallugu ineriartornissaminut, oqariartuutaareerpormi aamma inatsisitigut Kalaallit Nunaat namminersulivinnissaanut ikiuuttussaasut. Taava ukua tikilluanerutsigit, tassa Danmarkimi kalaaliuneq. Uku akilaarluna tassa nikingalarpaseriarmat aamma ilai akissuteqartut ilailu synkronisererpallaarunannginnami immaqa akilaarsinnaagutsigu aamma taanna. Oqaaseqarneqartoq ajunngilaq, imaattoq oqaaseqarfigilaarsinnaavutit sivikitsunnguamik. Taava unaana ila ersarissalaartariaqarami uku massakkut Folketingimi pisut taavalu pisussat maanilu. Pissutigalugu maani qalipanneqassanngilluinnarpoq aamma nunarput susinnaanngitsoq imaluunniit aningaasaateqanngitsoq. Tupaallassapput immaqa isiginnaartut tusarnaartullu aatsaat taamak aningaasaateqartigaagut. Ukiut marlunnguit qaangiupput nuannaarlutik nalunaarput Naalakkersuisut siulii aatsaat taama aningaasaateqartigigatta, qaa ajunngilaq aningaasanik atuisa assigiinngitsorpassuarnik susoqarpa? Sunaaffa tunngaviliinngitsoorsimallugu mumisitsorujorujussuarnik pisoqarpoq qinersinermi, massakkullu taanna ajoraluartumik nangiinnarnera allanngortittariaqarnera ila Qeqertarsuarmi matoqqasut napparsimaveqarfiit taakku assigiinngitsorpassuit saanamut taakku uagut nakorsiarsinnaanata aali suna tamaat maanga eqitilerneqariartuaartut tamakku imaanngilaq akissaqannginnatta. Imaappoq aningaasanik aamma aqutsinermut tunngaveqarpoq. Kisianni uani Folketingimut neriuppunga qitiutillugu aamma qineqqusaarneq ingerlassasoq. Aap, tassa taamatut naatsumik oqaaseqarfik kisianni peqqinnissaqarfimmut tunngasut oqaaseqarfigineqarmata naatsunnguamik ukua qulequttat uanga sammerusutakka aamma allat tikinniartussaagakkit immissinnut akisaateqattaassagussi uanga qulequtariniakkakka tamakkiinngitsoortussaavakkit. Kisianni Anna akissuteqalaarsinnaavutit. Tassami piviusoq eqqartorneqartillugu aamma eqqaamaneqassaaq siorna qinigaaffik aallartimmat qanoq pisoqarpa, qanoq oqariartortoqarpa, tassa nunatta aningaasaqarnera ajorluinnartumik killeqasoq. Napparsimaveqarfiit eqqaaneqarmata aningaasalersorneqanngilaq naammaginartumik. Taamaattumik akisussaaffimmik tigusisariaqarsimavugut. Massakkullu eqqartugarput tassa naalagaaffiup pisussaaffiani naammassinninnissaminnut taamatullu makiteqqinnissatsinnut ima aningaasaliinissaanut tunngavissaqarluta isumaqatiginninniarnerit piusimapput. Taamaattumik partiit tamaavimmik Demokraatit peqataaffiginikuunngisaanik peqqissutsimik isumaqatigiissutit ingerlanneqartoq tunaartaralugu suli peqqinnissaqarfiit maannamut ineriartortinneqarput. Taannalu naammaginnginnatsigu allatorluinnaq Demokraatit siuttuutillugit iliuuseqarpugut. Taannalu akisussaaffimmik tigusineruvoq annertuumik takutitsisoq. Aatsaat taama oqaluttuarisaanermi oqartussaaffik angerlaatereernikuusarput aningaasalersorneqalermat. Taamaattumik iluarinngilara tikkuartorneqassappat ajorluinnartumik killiffeqartugut. Mumisinniarsarigatsigiuna akisussaaffimmik tigusisugut. Inuuniarnikkut atugassaassitaasut eqqarsaatigalugit naligiinngittoqarnera. eqqaallattarneqarpoq. Kisianni aamma immaqa qernertunik nujaqarneq allallu eqqarsaatigalugit allaanerusumik isigineqartarneq, immaqa nikanarnerusumik isigineqartarneq eqqarsaatigissagaanni ilaasa taareerpaat meeqqanik arsaartuusarnermut tunngasut assersuutigineqarsinnaasut. Danmarkimi kalaaliuneq imaluunniit allaat nunatsinni aamma kalaaliuneq ilaatigut aamma tikinneqarsinnaasarpoq taakkua eqqarsaatigissagaanni. Naalagaaffeqatigiinnermi taakku taaneqartartussat akornanni inuiaqatigiit inuiaat assigiinngitsut, inuiaqatigiinni assigiinngitsunik agguataarneq eqqarsaatigissagaanni imminut naligiissutut tamarmik isigilissappata. Sunaana amigaataasut sulissutigissallugu? Qarsoq siulliuvoq. Tassa uagut ersareqqissaartumik Folketingiuppat, Inatsisartuniippat qaqinneqarpoq. Tassa inuiaat kalaallit FN-ip jaqqani akuerineqarnikuupput. Aamma nunat inoqqaavisut inatsit 1992-imi taakku, 1997-imi atuutilersoq. Taamaasilluni suli atuuttut. Kisianni imaasisoqariasaartarami kalaallinut iluaqutsiussat inatsisitigut apuukkaangata soorlu skuffit naqqanut ilissinneqartartut, soorlulu sooq takunngitsuusaakkat, apeqqutigigaanni kikkuuppat oqartoqartarluni nazistisut tikkuartorneqarneq. Tamakku qimallugit qujanartumik nipi ersarissoq ataatsimoorullugu nunat inoqqaavisut pisinnaatitaaffii allallu. Danmarkimi uagut ersareqqissaartumik taanikuuvoq national mindretal. Tassa ikinnerussuteqartumik taamatut inissikkaanni. Assersuutigisinnaavara Folketingimi maani arlaanni imaluunniit avataaniittut silarlussuutit maaniittut arlaat qineqqusaartut Folketingimut aallartitaagunik isumaqatiginninniassutissaat Meetikkullu Troels Lund Poulsenilu arlaallu. Tassa 30 millioninnguit Nordatlantic puljemi taasagaat avinneqartartut Savalimmiullu. Nalunngilisiuk tyskit ikinnerussuteqartut Danmarkimi kalaallisulli amerlatigisut Danmarkimiittuni halv milliard sinnerlugu tunineqartarput. Takuarput ilaa massakkut inuiaassusitta ersarinnginnerput aamma maanngaanniit Danmarkimut tuniluuttarpoq meeraq arsaarinnissutaavoq inuusuttunnguup meerartaava kommunip nalileramiuk una kalaaliunngilaq dansker. Pisinnaatitaaffik ersarittumik oqaatigisalerutsigit aamma IMRIP tassaavoq FN-eqqani nalunaarsueqqusineq maani allakkat qangali tigummivaat akisussaasut sapiissuseqaannarnani inatsisit malillugit ersarittalerpata taamatut anguneqassapput. Angoriagassat oqaat ataaseq marluinnaat atorlugit taasagukku. Anguniagassat oqaat marluk ima assersuutigalugu pingasut taasagukku sunaava? Tassa ikinnerussuteqartumik pisinnaatitaaffik qulakkeernissaa. National mindretal soorlu tyskit ikinnerussuteqartut taakkua Jyllandip kujataatungaani. Taakku aamma illersuutitut inisseqqitassaq. Pinsiaraq. Siullertut oqaatigisariaqarpoq Atassummiit nangittumik malersussavagut naalagaaffiup suliniutai 12-uusut. Kalaallit pillugit assigiinngisitsisaqartarnerannut tunngasut. Uani pingaaruteqarpoq oqariartuutigissallugu nunatsinni imaluunniit kalaallit Danmarkimiit eqqarsaatigalugit pingaartilluinnarparput Atassummiit inoqatiutillugu kiffartuussinissarput. Naalagaaffeqatigiinnermut assigiimmik naligiimmillu inissisimasariaqarneq pingaaruteqarpoq. Isumaginninnikkut tunngasut eqqarsaatigineratsigit Danmarkimi aap kalaallit assigiinngisinneqartarput. Sooq? Oqaatsigut, kulturerput, kinaassuserpullu eqqarsaatigalugu. Taamaammat Atassummiit nangittumik ukua suliat ingerlateqqinneqartussat ingerlatissavagut. Kisianni aamma pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq isumaqatigiissutinik sinaakkutilinnik suliaqarnissaq. 30 million taakku agguaannarlugu oqariartorneq isumaqarpunga annerusumik Nordatlantisk puljemik taaneqartartut eqqarsaatigalugit taakku annerusumik immaqa iserfigivallaanngikkaluarlugit suleqateqarsinnaaneq, oqaloqateqarsinnaaneq aallaavigigaanni nunatsinnut taava Danmarkimi kalaallit najugaqartut eqqarsaatigalugit pitsaanerusumik ingerlariaqqittoqarsinnaagaluarpoq. Oqaat ikinnerpaat atorlugit naammasseriagassat suusava? Siullertut tassa oqaatigeqqissavara. Inatsisitigut isumannaatsuutitsinissamut inatsit kalaallinik pitsannerulertariaqarpoq Danmarkimi, maani nunatsinni atuutsinneqalertariaqarpoq. Anna Wangenheim, illit taanna Inuuniarnikkut atugassaqartitaasut eqqarsaatigalugu naligiinnerup saniatigut qanoq inuiassuseqarneq apeqqutaatillugu assigiinngisitsisarneq aamma oqaatigineqartartoq taanna eqqarsaatigalugu suliassat naammassineqartariaqartut suut isigiviuk? Immaqa pisariaqartissinnaappasipparput uuttuuteqarnissarput. Naligiinnerulissagutta suunukua uuttuutit assigiisarneqartariaqartut. Taanna siullertut. Taamatullu nuna tamakkerlugu iliuusissatut pilersaarutit kommunini ingerlanneqarsinnaanissaat pisariaqartut isigivarput. Taava una nationalt mindretal eqqaaneqartoq imminermini pitsaasortaqarpoq kisianni sanillersuunneqarnera tyskinut. Tyskisut innuttaassuseqartuupput. Taava uagut danskisut innuttaassuseqartuulluta. Immikkoortinniarneqanngitsugut una. Ima tamarmiusunut akulerussinnaanissatsinnik periusissianik amerlanernik pitsaanerusunillu uuttuutaasunik peqarniarsarisugut. Taava suliassartaassuuva? Una allanngornavianngilaq una danskisut isigisaagaluarutta imaluunniit isigineqarnitta inuiaqatigiittut immaqa torinngitsut tassami qanoq pitsaanngitsuunera. Taava suliassartaqarsimassooq. Imaattoq, suliassartaat taava suusimassooq. Tassa oqarnittutut, nuna tamakkerlugu iliuusissatut pilersaaruteqarsinnaasoq. Massakkut viisu ingerlanneqarpoq ilaatigut meeqqanik arsaarinnittarnernik assersuutaassagutsigu. Taanna massakkut assortorneqarpoq. Sivisinngitsumik taanna atuuppoq. Taamaammat nalilersoqqittariaqassaaq taava suunukua innersuussutigisinnaasai pitsaasut tusaasagut taakkua alloriaqqiffigisinnaasagut. Kisianni aamma eqqarsaatigissavarput nunaqqatigut innuttaasorpassuit peqqissariartorlutik Danmarkiliartortut. 1000 sinnerpaat ukiumut. Sulilu ukiuni tulliuttuni amerlanerulertussaapput. Taakkua eqqarsaatigissagutsigiliinni danskit kommuniini nunap immikkoortuiniliinni assigiimmik periarfissaqartinneqanngillat, nukittorsarnissaminnut katsorsarneqarnissaminnullu. Taamaattumik taakkua kommunit aamma peqqineqarnissaat peqqissartut assigiimmik danskisut innuttaassuseqartutut aamma periarfissaqartinneqarnissaa anguniassallugu. Uagut suli pinngilagut. Aamma Parker imaattoq, ukua suliassartaa suusimassava ilaatigut soorlu assersuutigalugu aamma assersuutitut taaneqarpoq. Kalaallisut ateqarama Danmarkimi suliffissarsiorluarami tiguneqarneq ajorpoq. Kalaallisut ateqarneq pissutigalugu. Taanna assigiinngisitsisarneq akiorneqassappat naammassisassartaa suliap sunaana? Tassa FN-i aamma inatsisaat malillugit kunngeqarfiup iluani immikkoortitseqqusaanngilaq. Aamma kalaallit Danmarkimi pappiliaannaassanngippat ataqqinartumik naligiimmik inuussasugut immikkoortinneq taanna ingerlassasugut pappiliaannaassanngippat qaqittariaqarpoq uteqqiattumik ilaa. Taamaattumik uku ikit eqqartukkakka mamisinneqanngippata aamma qaqittuarneqassooq. Allaat massakkut atuariartortut inuusuttunnguit kalaallisut ateqarami, kalaallisut isikkoqarami, praktikkerfissaarneq qinnuteqanngikkaluaruisussat. Taamatut pineqartarput suliffissarsiorpata akineqarnerluunniit ajorput. Aali naalakkersuisui oqaluttut naligiimmik ataqqinartumik pineqartussaasugut. Taanna timitalerniassappat ataatsimiititaliarsuarmik qulaajaassussamik suunukua pissutaallutik taamatut misigisuaannarsimasugut. G60-ikkut, spiralikkut, ila spiralilluunniit rapportiat tigusinnaanngilarput naalakkersuisuaq qineqqusaarluni tunniunneqarsinnaanngimmalluunniit. Inatsisitigut ataataqanngitsut. Tamakku qallungassarsuarmut ulikkaarpugut, taamaattumik naligiimmik pissagutta pisariaqavippoq qulaajaasussamik ingerlasoqarnissaa. Taava aallarniutigillugu aamma sulissutigissavarput illersornissamut isumaqatigiissutit. Qaqinneqarnissaa. Ingalikuunnaanngitsoq, immaqaluunniit tamakkuinnaanngitsut. Qaavatigullu aningaasat ingerlaarfiat Danmarkip Kalaallit Nunaatalu akornanni. Qanoruna pisimasoq oqaluttuarisaanermut maannakkullu. Aqqalukuluk Fontain. Yes. Soorunalimi assigiinngitsunik tamaanga killeqartariaqarpoq. Kisianni eqqaamasariaqarparput makkua eqqartorneqartillugit taagortartuaannarsinnaavarput, pissutsit ajorput, imatut pineqarpugut, taamatut pisoqarpoq, aamma siunnersuutit aaqqiiviginissaannut tamaasa tikilluaqquagut Folketingimi sulissutigineqarsinnaappata. Kisianni misissoqqissaarneqaqqaartariaqarpoq qanoq isumaqarnersoq. Assersuutigiinnarlugu mindretalinngussagutta naalagaaffimmi qanoq danskisut pisinnaatitaaffigut innarlerneqassappat. Taakkua qulakkeereerlugit peqqutigalugu kalaallit tamarmik sunnertissagamik taamatut inissittoqarpat, naak isumaqatigigut pisinnaatitaaffigut illersorneqartariaqarput, aamma mindretalitut inissinneqarutta pisinnaatitaaffinnik pisussaapput. Kisianni misissueqqissaarutta qulakkeeqqaartariaqarparput pisinnaatitaaffigut allat annaanngikkigut. Aamma una oqariartuut taamatut ajortoqarpoq, allanngortoqassappat nassuernissaq uagutsinni kisianni aamma danskininngaanniit pisariaqarpoq. Ilumut qallunaat uagutsinnut isiginninnerat allanngortissagutsigu taava toqqamavimminni allannguisariaqarput. Immikkoortitaanerput nikisissagutsigu taava tunngaviusumik qallunaat naleqartitaat allanngorlugit paasitittariaqarpagut equngasoqarpoq. Aammalu maannakkut inissisimalluarpugut tassunga ingerlatitsinissamut qallunaat nassuertalereerput spirali eqqarsaatigalugit pisinnaatitaaffigut allat eqqarsaatigalugit nassuertalereerput equngasumik pisarsimalluta. Tamannalu atorluassavarput uagullu Folketingiminngaanniit kalaallit pisinnaatitaaffii illersussavagut. Tamanna qularineqassanngilaq, Inuit Ataqatigiit sorsuutigiuarpaat aamma suli sorsuutigiuassavarput. Taanna nassuertalerneq oqaatigisat tassa Trumpip nunatsinnut taamatut persarinninneranik immaqa aallaaveqartutut oqaatigisinnaavarput, taanna qularnanngilaq taamaattoqarpoq. Taamaaliniariarmat nunatsinniit aamma suaarutigineqarpoq, ukua toqqarpagut, ukua toqqarpagut. Ingerlaannajussuaq Danmarkimiit aperipput, tassa taava qaquguarsuarmi imaat tasiorniarpatigut. Una Anne Lund Barkait aamma oqaatigivat imaat misissuititaliortoqartariaqartoq. Suleriaaseq taakku ila qangali tusartakkagut aaqqissutissartaa misissuititaliornikkut suliarineqassooq. Allaanerulaamik periartoqassappat takorluuisinnaavit soorlu sunaasinnaanersoq iliuusissaq nutaaq allaanerusoq? Tassa pinngitsuunngivilluta aamma isumaqarpunga oqaluttuarisaaneq qiviaqqissaartariaqarparput. Pissutigalugu taakkuupput pissutsit piviusut inuiaqatigiinni sineriassuatsinni aamma ikimik ammasumik pillit. Ila nuutsitaasarput Qullissaninngaanniit Ittoqqortoormiunut ingerlanneqarput inuit sineriassuatsinninngaanniit killeqarfik Norgemiut tigulermassuk. Ila tamakkorpassuupput qaqittaqattaagassagut, immaqa oqartoqarsinnaagaluarpoq, immaqa offerrollemi pinialerput. Ila nalliginialerput. Taamaattoqanngilaq, uagut korteqartilluta inissisimaneq eqqarsaatigalugu qanorluunniit iluaritiginngikkaanni iluarigaluaraanniluunniit Trumpip inuit nunarsuarmiit Danmarkimiit ingasapput naalakkersuisui uisinnikuuai. Uisinnikuuai tassani Kalaallit Nunaannut imaaligamik spiralimik utoqqatserpugut. Imaaligamik ila tamakkorpassuit nipit allaanerutigitillugit korteqarpugut annertuumik minnaarissanngilagut kalaallit inuiaat pillugit. Anna. Tassa qanorluunniit kisianni aamma una piviusoq avaqqussinnaanngisarpoq tassaavoq massakkut Danmarkimi taasisoqarpat kikkut siuttunngussappat. Taanna aamma aalajangiisooqataasussaavoq qanoq ilutsinni akinnitsinni isumaqatigiissuteqarsinnaanersugut. Ugguuna isumaqataaqqaanga saamaaseqatigiinnissap tungaanut aqqut sanarfineqartariaqartoq qanga pisimasit oqaluttuarisaanitsinni qallorneqartariaqarput. Tassani isumaqataavunga. Kisianni aamma tassani unissanngilagut. Meerartagut inuusuttortagut aamma taakkuupput siunissatsinni aalajangiisooqataasussat. Taamaattumik uagut aamma Folketingimi qaqikkusupparput. Kunngeqarfiup meerartai. Tassaniipput aamma qallunaajaqqat meerartai. Nunatsinni ilisimasaqarnerusariaqarput annertunerujussuarmik. Ilumoorsinnaanngilaq ukiut 30 matuma siorna uanga nammineq efterskolerama apeqqutit ukua isummat pigiliukkani aallaaveqartunik apeqquteqartartut suli ulloq manna tikillugu meerartagut assingasunik ila apeqquteqarfigineqartartut. Nannunnik atuarfimmut ilaserinnittarpisi ila apeqqutit taamaattut qaamaasakinneq tassani piusoq iliuuseqarfigisariaqarparput taannalu susassaqatigiinneq nukittorsaritsigu kunngeqarfiup meerartaani. Aamma siunissami suleqatigiinnissaq Tassanilu attaveqaatit pitsaasit inerisarneqarlutik siunissami aamma demokratiip aqqani inerisaanissaq qulakkeersinnaavarput. Neriuuvoq aamma taanna ikittariaqarparput illuanut saatillugu immitsinnut aamma nalligisutut isigissanngikkutta aamma siunissami tikkuusilluta oqariartorsinnaasariaqarpugut meerartagut inuusuttortagullu pisariaqartippaat aqqut pitsaanerusoq oqaluttuarisaaneq uteqqissanngippat uagut massakkut qinikkatut iliuuseqarfigissallugu. Taamaammat kunngeqarfiup meerartai imminut susassaqatigiinnerusariaqarput aamma. Nappaanikuususi ajutsinngilara tikikkumaarpassi. Una imaat oqaatigisat kunngeqarfiup meerartai imminut ilisimanerusariaqartut taamaalluni danskit aamma nunarput, assersuutigalugu nunarput pillugu ilisimasaat annertunerusariaqartut. Emne uagut, taama toqortalernissaa qanittukkut saqqummiunneqarpoq. Taanna oqaasiineqarpoq, taanna nammineq aalajangersinnaavat taanna atorusunnerlugu atussannginnerlugu. Det er frivilligt. Uunga killinniarserivit pisussaaffinnngussasoq Danmarkimi nunarput sammineqartalissasoq? Aa, taanna pisussaaffinngortariaqarpoq. Uagut aamma maani atuarfitsinni qallunaat oqaluttuarisaanerani annertuumik ilinniartinneqartarpugut. Naligiimmik oqalussagutta aamma isumaqarpunga taava naligiimmik taanna pisariaqartoq. Kisianni aamma atuarfikkuinnaanngilaq sunngiffimmi aamma susassaqatigiinnermi. Atuarfiup kingorna susassaqatigiinneq. Ila timersornikkut oqaatsitigut sunngiffimmi susassaqatigiinneq taakkua akimorlugit ukiumoortumik pilersaarusiukkamillu pisariaqarput. Aamma isumaqarpunga taamaaliorteqassappat nunatta kangiani, avannaani, kujataani, qeqqanilu taakkua pisariaqartut. Nunarpummi isorartoqimmat ineriaatsitigut assigiinngeqigatta taamaammat pisariaqarpoq taakkua aamma tamarmik eqqumaffigissallugit assigiinngisitaartumik ineriartortitassat. Qarsoq. Apeqqut. Nikeralaartaruma. Aa. Aa, akeqqaalaaginnarlugu immaqa ukua ersarissalaarlugu tyskit eqqaaneqarnerat siullertut danskit statsborgereqarpoq, tyskisut statsborgeriunngikkaluarlutik, tassa innuttaassuseqanngikkaluarlutik aamma ikinnerussuteqartut. Neriuppunga taanna ataatsimoorfigalugu nassaarisinnaassagumaaripput taanna pisinnaatitaaffik. Soorlu nunap inoqqaatut pisinnaatitaaffiit aamma taakku atuukkamik naak innuttaassutsit immaqa nikingasinnaagaluarlutik. Taava uaniuna misissuinikuuvoq eqqaaneqarmata aamma qujanartumik misissuisoqarneq immaqa uteqattaanngikkaluarlugu aalajangiisinnaaneq 35 millionimut misissuisoqarnikuuvoq pisinnaatitaaffiit Naleqqap Folketingimi aamma taakku angunikuusaat. Kisianni unaana akereeriarakku taanna paasilluarniarlutit apeqqut sunaana ataqqiniarlugu aamma aqutsisoq apersuisoq suut apeqqutigerusussinnaaviuk? Uku oqaatigineqartunut oqaaseqarusuppit. Aa, tassa taakku. Nappaagavit periarfissikkaluarakkit. Aa, qujanarsuaq. Kisianni qaangiinnarsinnaapput Pinsiaramillu taamaaligavit. Tassa siullertut eqqaamasariaqarparput ilaqutariit Danmarkimut nuuttut ilinniariartorlutik. Ilai aamma meerartaartarput. Pingaarnerpaatulli isigisariaqarparput. Inatsisitigut isumannaatsuutitsinissamut inatsit taakkununnganut aamma atuuttoq eqqarsaatigalugu pitsanngorsarnissaa. Assersuutitut oqaatigiinnarsinnaavara nalunngilarput meeqqat nassaarinnittarnermut tunngasut. Ilisimavagut kisianni oqarluaannaraanni akuersaarneqarsinnaanngilaq. Kalaallisut innuttaassuseqarneq imaluunniit qallunaatut taakkua eqqarsaatigiinnarlugit kalaallit sumiluunniit nunatsinnut attuumassuteqartuaannarnissaat naalagaaffiup iluani pingaaruteqarpoq. Danmarkimi najugaqaruit kalaallisut attuumassuteqartariaqarputit. Savalimmiuni najugaqaruit kalaallit attuumassuteqartariaqarputit. Nunatsinniittutut misiginissaa pingaaruteqarmat. Taamaammat uani assigiinngisitsineq annertoorpiusoq isumaqarpunga tassunga saqitinneqarsinnaasoq. Kalaallit Nunaanni attuumassuteqartussaanerput taanna qulakkeerneqartariaqarpoq Folketingimi. Assigiimmik inuit pisinnaatitaaffiinik aammalu nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiinik qulakkeerinnissagutta. Taamaasilluta naligiimmik naalagaaffeqatigiinneq ingerlallugu aallartissinnaalissuugut. Inatsisitigut isumannaatsuutitsinissamut inatsit taannaavoq aqqutissaq annerpaaq. Oqartussaaffippassuit assigiinngitsut tigorarniarnarlugu tigorarniarneqartarnerat imaluunniit taamatut isummertarneq isumaqarpunga uani piffissami piffissaanngitsoq. Pingaarnerpaaginnarporlu aamma ersarissumik oqariartuutigereerparput. Inuussutissalerinermut oqartussaaffik inatsisitigut oqartussaaffittaaq nunatsinni angerlaatariaqarparput. Pissutigalugu aalisartortagut, inuussutissarsiortortagut atugarissaarnerlu tassani eqqartorneqarmat. Naligiinngippallaarujussuarnerput isumaqarpunga taanna Folketingimi nipi atorlugu paasitissagipput. Tassuunatigut aaqqissuussasut assigiinngitsut automatiskimik ingerlalerlutik ingerlalersinnaagaluarput. USA massakkut isumaqatiginninniarfiginissaa piffissaanngilaq. Ingammik Trumpi taamatut præsidentiutillugu. Uku allat tassani imminut eqqartorneqartussaapput kisianni piffissaanngitsutut uagut isigaarput. Taanna qalluttaapput soorlu ikit ukiup ingerlanerani aqqusaartarsimasut pissutigalugit ikit suli mamisarneqarsimanngitsut iliuuseqarfigineqartariaqartullu. Ulluni makkunerpiaq aamma saqqummiunneqartussaagaluarpoq nalunaarusiaq nunap inoqqaavisap pisinnaatitaaffimmik unioqqutitsisoqarsimanersoq, inuiannik nungusaasoqarsimanersoq pillugu naliliiffiusoq saqqummiunneqartussaavoq. Naluarput taanna qanoq imaqarnersoq. Ikit mamisarneqanngitsut suli amerlapput, nunatta Danmarkillu akornanni. Aamma siorna akunneq eqqaamassavarsi allat eqqarsaatigilaarlugu. Siorna oqallitsisoqarpoq TV2 aaqqissuinik Katuamiillu taava Danmarkiminngaanniillu. Tassani eqqaamasimassavarsi utoqqatsernissamik ujartuisoqarmat. Tassani Lars Løkkekkut ilanngullutik oqalupput utoqqatsernissamut tunngavissaqanngilluinnarlutik arlaannik ilisimasassanik tunngavissaqannginnamik. Isiginnittaasut taanna piuvoq. Massakkut immaqa sakkukilleqqavaat. Kisianni una nunatta akornanni, nunatta Danmarkillu akornanni susassaqatigiinneq. Imaattoq, ilaatigut ingerlatiinnarneqartussatut sammiveqarpasittoq nalusarput. Suliassartavit taava ukua saamaaseqatigiinnissamut ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsisoqarnikuuvoq, aamma taamatut sulisoqarnikuuvoq. Sunaana suliarisariaqartoq una pivara. Folketingimi ilaasortaatitaqarnerput qanoq atussavarput, aallartikkatta oqaatigisaqattaarpara qulequtarujussuaq taannaavoq. Suliassasi suuppat, naammasserusutasiliu suusappat, suna ukiut siuliini Folketingimi ilaasortaasarsimasut angunngitsoortarsimasaat ilissi suut angussavisi? Siullertut oqaqqissuugut. Inatsisitigut isumannaatsuutitsinissamut inatsit taanna aqqutigisariaqarparput. Maani nunatsinni suliassaqarfippassuit allat aamma iluinnaq naammassinnissinnaagutta. Naammassinnissinnaassagutta. Pingaarnerpaarpagut tassani oqariartuutigissallugu. Nunatsinni atuuttunngortinneqartariaqarpoq inatsit taanna. Pissutigalugu kulturerput, oqaaserput, kinaassuserpullu tassuuna aamma illersorsinnaalissagatsigit. Inuit amerlasoorparparujorujussuupput ullutsinni maani nunatsinni misigisarpaat pisortat sulliveqarfiini qanoq sullinneqarnertik ajornarsinnaasartigisoq. Peqqinnissaqarfipput artorsarpoq. Tamakkua ilaa eqqarsaatigiinnarlugu pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq eqqartussallugu. Retssikkerhed inatsisitigut isumannaatsuutitsinissamut inatsit nunatsinnut eqqunneqartariaqarnera. Tassuunatigut qulakkeerneqassooq taamaasilluni kalaallit aamma Danmarkimi najugallit pitsaasumik atugassaqartinneqalernissaat nunatsinni aamma taamatut isilluni assigiimmik naligiimmillu naalagaaffeqatigiinnermik inissiinissaq. Utoqqartaat tassani eqqartorpakka. Utoqqalinersiat assigiilertariaqarput. Nunatta karsia nammassinnaanavianngilaa ukiuni tullerni qulini qiviarutta. Aningaasaqarneq annertoorujussuaq utoqqartatsinnut atortussanngussavarput. Taamaammat isumaqatiginninniarnerit. Taavalu sinaakkutini pitsaasunik isumaqatiginninniarnissaq pingaaruteqarluinnaqqissaarput. Uani rammeaftale eqqartorneqarpoq. Siumut, siunissamut isigisumik oqariartorniaraanni nunarput ernumanartumik inissisimavoq aningaasaqarnikkut. Taamaammat Atassummiit oqariartuutigeqqipparput. Inuussutissalerinermut oqartussaaffiup inatsiseqarnikkut oqartussaaffia angerlaatariaqarparput. Aningaasarsiorsinnaassuseqartariaqarpugut tassuunartaatigut. Taava tassa taamatut oqaluttoqaleraangat uanga eqqarsartarpunga imaattoq. Namminersorneq pillugu inatsimmi allassimasut ilagivaat oqartussaaffiit tiguneqaraangata aningaasalersorneqarnissaat nunatta isumagisassarivaa. Illuatungaani imaattoq Danmarkip aningaasalersuinissaa qulakkeerniarneqartariaqartut siunnerfiit nammineeriartornissaq ilaatigut imaqartoq akisussaaffiit tigugaangatsigit nammineq aningaasalersortassavagut illuatungaani qulakkeerniartariaqarparput una immersorneqassasoq. Taamaammat ila Atassummi oqariartorpugut. Namminersornermi inatsiseq qiviartariaqarparput. Namminersornermi inatsiseq nutartertariaqarparput. Pissutigalugu uani siunissamilu immitsinnut sanngiillisaannassannginnatta. Namminersornermut inatsit qiviarnerani tassuunatigut aaqqiivigisassat isumaqarpunga piffissaasasut, aamma periarfissagissaartitsilissasut taamaasillutik naalagaaffik pisussaaffeqarpoq aningaasalersuinissaminut. Ullumikkut takusinnaavarput ullumikkut nunatsinni atugarissaarnikkut qanoq inissisimanerput. Utoqqartagut eqqartornarlugit nalunngilarput suna ajornartorsiut annertutiginersoq. Aap, nunatsinni akisussaaffigivaat taakkua kisiat isumaqatigiissutit atorlugit pitsaasumik rammeaftaleleeraanni qanoq inuiaqatigiit atugassaqartinneqarnerat pitsaanerulersinneqarsinnaavoq. Taakkua uagut Atassummi suliarerusuppagut Folketingimi. Aqqalukkuluk Fontaine. Tassa taanna aallaqqaaterpiaaniilli apeqqutigereerikka ukua tummiulersorpakka siusinnerulertukkut apeqqutikka paasinarsaaqqippakka. Suunuku siuliini anguneqanngitsoortarsimasut illit angussagitit suliassat naammassisassat suusava allat angunngitsoortagaat? Siullermik oqaatigisariaqarparput Folketingimi ilaasortaatitagut angusarissaarnikooqaat. Kisianni maannakkut piffissaq atugarput eqqarsaatigalugu ersarissivoq Folketingimi ilaasortanngortussat suliassaat, sulinissaat, suli sakkortunerusariaqartoq. Sakkortunerullunilu nukittunerullutillu angusaqarnerullutillu periarfissatsialak atortariaqaratsigu. Taamaammat oqariartuutigerusuppara partiinut tamanut maannakkut oqalleqatigiinniarta sakkussanik immitsinnut tunineqarluta. Pisariaqartipparput maannakkut partiit akimorlugit suleqatigiinnissarput angusaqarluarniarutta Folketingimi tamaavitta pisariaqartippugut politikeriinnaanngitsut, inatsisartuinnaanngitsut, naalakkersuisuinnaanngitsut, Folketingimiinnaanngitsut, kisianni inuiaqatigiit tamarmik. Immitsinnut illersorniarutta uani piffissami killiffitsinnut taava suleqatigiittariaqarpugut. Assersuutigiinnarlugu eqqaavat USA. Oqaatigisinnaavara uanga oqallinnermut una tunniukkusullugu. USA-p sakkutuunut atortagai 6300 milliardiupput ukioq manna. Aappaagu qaffassavaat 9600 milliardinut. Tassa ersarissivoq, nunaavoq eqqissinissamut pinianngitsoq kisianni sorsunnissamut piareersartoq. Saniatigut 2027-mi januaarip aallaqqaataani Amerika sakkutuuisa sakkui atortuilu aatsitassat akeqqamininngaanneersut atorunnaartussaavaat. Taamaammat una qanittumi Kalaallit Nunaannut saaqqittussat. Taamaammat kaammattuutigissavara partiinut tamanut suleqatigiinniarta suliassaq angeqaaq, suliassaq angusariaqarparput nunatsinnut innuttaasut kalaallit tamarmik illersorlugit nammineq aalajangiisitaasinnaanerput illersorlugu. Inuit Ataqatigiinni patajaatsumik sulisarnikuuvugut Folketingimi aamma tamanna suli ingerlatissavarput. Ane Lone Bagger, illit suut naammassisimassavigit illiussappat? Tassa siullermik qulaajaassuugut akisussaaffiit tigusassatta. Qanoq naleqassanersut tigunerini taavalu isumaqatiginninniassuugut. Ila oqartaqattaarpugut massakkut nipit nutaat Danmarkip tungaaninngaanniit ingerlapput. Aamma taakkuupput sakkussagut inissisimanitta sakkussaqarput aamma angisuumik eqqarsarnissatsinnut. Oqaluttuaq allanngoreernikuuvoq nunasiaataaneq qaangiulluni taamaattoq nalingimmik suli pineqarnata. Ila mamisaassuugut ikinik annertuunik tamannalu naleqarpoq, nunatta inissisimaffia naleqarpoq. Aqqalukkulu uagut isumaqatigiissavara tamatta suleqatigiittariaqarpugut nunarput inuilu pillugit. Anna. Una apeqqutit sanagakkit danskit uagutsinnut isiginnittaasaa suli taamaanerarlugu. Uani maluginiarpara uanga immikkut aamma Lars Løkke taariarakku. Partiit marluk, tassa Dansk Folkeparti aammalu Nye Borgerlige. Taakkua peqataaffiginngilaat ukua arnat spiralilersortissimasut. ajunngitsorsiassaanik tunineqarnissaanut sinaakkut inatsimmi sinaakkusiornerminni. Taamaammat isumaqarpunga periarfissagissaartugut isiginnittaaseq uagutsinnut iliuuserineqarsimasorlu akuersaarneqarsinnaanngilluinnartoq alloriaqqiffigineqarnialermat. Taamaammat pingaaruteqarpoq aamma Folketingimi iserutta. Taanna inatsit sanarfineqareersimasoq suli naammassineqanngitsoq siullerpaatut qaqinneqassooq aammalu Demokraatini piumasarissavarput ulloq siulleq isumaqatiginninniarnermut aggersagaassagutta taanna piumasarissallugu naammassineqarnissaa. Taava iki ukua mamisagassat eqqarsaatigalugit Folketingimi aamma suliassaq unaavoq. Ukua taalarit tassa akileraarusersuisartut amerlanerusariaqarput ajornaqaaq inuiaqatigiinni ikerput annertungaarami ikiaroornartoq aanngajaarniutit allat annertoorujorujussuarmik atugarineqalersimavoq nunatsinni. Taamaattumik iliuuseqarfigisariaqarparput taannalu sukateriffigineqassooq isaaviit annertusisamik nakkutigineqartariaqarpoq inuiaqatigiit kalaallit aammaarlutik sequtserneqassanngillat. Taamaattumik sukaterineqartariaqarnera uani pimoorullugu oqaatigerusuppara saniatigut ikinik mamisaanissatsinnut immikkut ilinniarsimasunut amerlatsikkiartortunut aamma peqaratta nunatsinni. Nuannaarutissaavoq kalaallisut oqaaseqartut traumemik ilinniarsimallutik naammassisaqartut. Inuiaqatigiinni taanna annertunerujussuarmik atorneqartariaqarpoq mamisaanermut ilaagami. Kisianni tassakkuss taakkua pingaarutillit danskit oqartussaasuinit tassa akileraaruserisartut ukua amerlanerusariaqarput angiortumik eqqussuisarnerit taakkua sakkortusisamik pimoorullugu iliuuseqarfigissagutsigit. Taannalu Inatsisartut Naalakkersuisullu aamma suleqatigalugit allorissaaqatigiiffiulluni suleqatigiissitanik annertusisamik nuna tamakkerlugu nakkutiginninneq pisariaqalerpoq. Eqqissilluta mamisarsinnaasagutta taanna pinngitsoornatik naammassineqartariaqarpoq aamma sukkasuumik. Aap, taava tassa taakkua qimakkallarlugit quleruttat. Imaattoq. Akiuutit. Akiniaq ajunngilaq sivisutigisumik. Kisianni apeqqutitaa akinnginnakku, kisianni tassa suniarnersugut taanna akinnginnakku. Una, imaattoq, Annap aallartinneq ilassutitut apeqqutigisat sioqqullugit apeqqutigisat ilanngullugit akivaa imaattoq mamisarnissamut tunngasut allallu ilanngullugit kisianni una naammassinngitsoorneqartartoq sunaammat. Aap. Suna illit ukiut sisamat qaangiuppata oqarsinnaasuit una naammassivara allat naammassinngitsoornikuusaat. Naatsunnguamik. Suu, tassa una tunngavigisat tassa taamaasilluni attannissaat imaanngitsoq ukiut sisamaagallartut imaanngitsoq ataasiartumik kisianni ataavartumik aaqqiisoqartarnissaq. Taamatut taama mianerisassat uku siullermik aaqqitassagut soorunami taassavagut Danmarki akisussaaffii ullutsinnut kalaallinullu naleqqussariarlugit oqartussaavigineqariaannaassammata. Kisianni mianerisassaarpugut Dansk Folkepartitut piniarsarisussaanngilagut aamma Folketingiminngaanniit Kalaallit Nunaannut pisinnaatitaaffii piiarlugit. Oqartoqartarpoq, oqartussaaffiit uku angerlaassavagut, tigussavagut, inuiaat taakku aalajangigassaraat Naalakkersuisullu aamma Inatsisartullu pisussaaffigisaat qulangernaveersaassavagut kisianni piareersaqqissaassavagut soorlu namminersornermut inatsit allanngortinniarsarineq tamaat oqartussaanerani unioqqutitsineruvoq allanngortinniarsaralugu inuit 75 procent sinnerlugu aalajangigaat alloriarfissaq tulleq naalagaaffinngornissaq. Naammappa? Aap, naammappoq. Torrak. Qujanaq. Taava allamik saalaassaagut aamma piffissaq naajartuaanngilerami. Tassa ilaasa tikillattaarpaat taallattaarlugu nunatta ukkatarineqarnerujussua, USA tassani pingaartumik eqqarsaatigalugu taanna isiginiarsinnaavarput. Nunatta ukkatarineqarnerujussua eqqarsaatigalugu Folketingimi suliassartai ilissi suut taasinnaavisigit massakkut uunga kaajallallutit tulleriiaarutta. Pinsiaqqaminngaanniit aallartillugu. Apeqqut pingajuat maannakkut pivarput. Tassa, aap. Okay. Tassa siullertut namminersornermi namminersorneq pillugu inatsit qiviartariaqarparput. Atassummi soqutigilluinnaqqissaarparput nunani allani politikki nukittorsarneqarnissaa. Uani Folketingimi pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq nunani allani suleqateqarneq atorluarnerusariaqarparput. Uani eqqartorpagut nunatsinni nalunngilarput NATO pilersitsisussaasoq. Kisianni aamma uagut NATO-mut tunniussaqarsinnaasariaqarpugut. Tassa aningaasarsiornerup taama inissisimanera eqqarsaatigalugu eqqarsaqqissaartariaqarpugut inuussutissarsiornermut tunngasut pineqarput. Aammalu uani suliffissannut taama pilersitsinermut pineqarpoq. Ila immitsinnut illersoqatigiinnissarput Issittoq ingammik annerusumik uukkatarineqartillugu pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq nunatsinni illersornissaq upalungaarsimanerlu aamma tassuuna politiit atugaat pitsanngorsartuarnissaat. Inatsit atuutsinneqarnerani oqartussaaffii eqqarsaatigalugit pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq qiviassallugu ullumikkut killiffigisarput eqqarsaatigalugu maani nunatsinni eqqartuussiveqarnermut tunngasut assersuutitut taaneqarsinnaapput atugassarititaat pitsanngortariaqarput. Naak ullumikkut atugassarititaat suli pitsannerulersimagaluartut kisianni suli pitsaanermut tunniussaqarsinnaasariaqarpugut. Tassuma aamma pingaartilluinnaqqissaarparput sakkutuujusussaatitaaneq nunatsinni eqqunneqarnissaa. Inuusuttortagut disciplinimik ilinniartittariaqarpagut, ilinniarfinni allanut ingerlariaqqinnissaanut aqqutissiuuttariaqarpagut. Nunatullu nammineq illersorsinnaanissarput upalungaarsimanikkut taakku eqqartorneqarsinnaapput. Kisianni qiviagassarput pingaarnerpaaq aamma tassaavoq. Namminersorneq pillugu inatsit qiviarutsigu. Aatsitassanik politikki. Imminut killilersorpallaarsimanerput tassaniittoq nalilersorneqartariaqarpoq. Taamaammat Atassummi oqariartuuteqarpugut namminersornermut inatsit nalilersoqqilaartigu. Inuiaqatigiit peqatigalugit. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pitsaanerusumik atugassaqartitsisoqarnissaa anguniarneqartariaqarmat. Taamaasilluni qulakkeerneqarnissaa siunissaq ungasinnerusoq isigalugu oqartussaaffii agguataarneqarnerat qanoq pitsaasumik inuiaqatigiinni siammarterneqarlutillu atugassaqartinneqarnissaa eqqarsaatigalugu. Atassummi taakkua Folketingimi nipituuliutigerusuppagut pissutigalugu pingaaruteqaqaaq ullumikkut nunarsuatta allanngoriartorneq malugineqarsinnaammat pissaaneq sumi tamaani siaarpoq. Taamaasilluni pissaaneqarniuneq annertusigaluttuinnarluni. Taamaammat Atassummi pingaartipparput illersornissaq qiviarneqarnissaa upalungaarsimanerlu. Taavalu sakkutuujusussaatitaaneq eqqunneqartariaqarpoq nunatsinnut. Qarsoq, ilaa nunatta ukkatarineqarnerujussuani ima Folketingimi suliassartaa. Tassa tunngaveqarpugut ersarissorujussuarmik. Folketingimi uagut aqutsiniarsarisussaanngilagut inuiaat kalaallit naalagaaffinngornissaminnut toqqammavilerneqarnikuusut Folketingimi piiarniarneqarlutillu pisut. Tamakkua saperneq ernumaneq aatsaat pissaaq periarfissat qivianngikkaanni. Iliuuseqarnaveersaarluni taaneqartoq politikkitigut status quo assigisaanilluunniit pinaveersaaleraanni. Ila tusaqattaartarparput, inuunitsinni arlaatigut aqqusaartuaannarparput, misiginikooqaarput qamuuna ilukkut ilimagaara tamatta maani kalaallit saperput, Danmarki ajunngissimanngitsuuppat, Kalaallit Nunaat akissaajaataannaasoq, naleqanngitsoq taamatulluunniit. Qanoq pisoqarpa? Massakkut nunarsuup tamaavimmi qiviarpaatigut. Taava una torrallatarujussuuvoq partiit ilumut akimorlugit suminngaanneeraluarpataluunniit torrallallugu takutipparput Danmarkip neqitariinnarsinnaanngikkaatigut. Uagut nammineq inuiaassuseqartugut. Nammineq oqaaseqartugut. Takuuk franskit præsidentiat kalaallisut oqalutsittuinnanngorlugu. Taamaasilluni takutitsilluarneq nunarsuarmut aamma toqqaannaq inuit arlaatigut pinninniaraluartut oqaluussinnaaneq diplomati. Taamaasilluni Danmarkimi aamma uagut suliassaqarput Danmarki taamaallaat neqitarissanngikkaatigut peqataanissaq. Assersuuteqarsinnaavunga naatsunnguamik tassaapput EU-mi parlamentarikerit oqarniarsarigaluartut oqartoqarmat Kalaallit Nunaanni oqaatsit mianerisassaasarput udenrigspolitikkimi EU toqqarparput. Ai, tassa EU-mut ilanngutilerpusi ilaa. Naamik, demokrati unioqqutissavaa taanna aninikuuvugut. Ursula von der Leyen oqarpoq EU qullersaa inuiaat kalaallit aalajangigassaraat naalagaaffinngornissartik namminiussuseqarnertik. Taamatut aamma oqarpoq Canada. Kisianni Canada mumikkami. Canada Naalakkersuisuini siulittaasuat taanna Miitilu oqaloqatigeereernermini kalaallini ilaasoqarani oqaleriasaarpoq Danmarkip Kalaallit Nunaatalu aalajangigassaraa. Naamerluinnaq. Suliassaqarujussuartarput aamma Folketingimut aamma ilisimatinnissaat tunuliaqutaannaanngitsoq partiiqatiginagilluunniit periarfissat atorluarnissaat peqataaffiginissaat tamani taamatut taanna peqarnerput namminiussuseqarnerput Københavnimiissanngitsoq Kalaallit Nunatsinniissasoq sineriapput tamakkerlugu. Ajuila. Anna. Folketingimi suliassartaa. Ja, tassa paatsuungassitigilaarigaanni Naleqqap allaannginnami illuatungeriinni oqaluttoq. Folketingimi susassaqanngitsugut oqartussaaffik nunatsinniimmat qulangiisannginnatta illuatungaanilu annertuumik suliassaqarnermik oqalunneq. Taanna paatsuungassutigilaarpara uagut Demokraatini nalorninnginnatta. Aamma ukiuni kingullerni oqartussaassuseqarnerput annertusiartortitaq takusinnaavarput. Tusaaneqarnerulerpugut. Taannalu isumaqarpunga aamma suli annertusisamik ukkatarineqassasoq. Ilaatigut massakkut inatsisit tunngaviusut atuuttut iluaneereersuni, ukua nutartigassartaqarpoq. Ilaatigut immaqa traktatiliornikkut inatsisitigut pituttugaasumik nunani allani sillimaniarnermullu assigiinngitsunik attuumassuteqartoq toqqaannarnerusumik Inatsisartuni ilaasortaatitatsinni attaveqartarnerit pilersinnaanerat minnerunngitsumillu Naalakkersuisuni. Massakkut ajorami qallunaat ilisimasaqarinik tusagassiorfinnik nalunaaruteqarinik uagut aatsaat tusagassiorfitsigut paasisarlugit ila killiffik sumiinnersoq. Taanna equngarujussuarpoq. Taamaattumik naligiinnerunissamut eqqartorisoqartillugu Folketingimi aamma ilaasortaasut. Tassanilu uani ataatsimiititaliani pingaarutilinnik aamma sinniisuuffeqartussaasut, ilaasortaaffeqartussaasut. Nipi ersarissut taanna ataqatigiisoq Naalakkersuisuni aamma Inatsisartuni kissaatigineqartoq atorneqartariaqartoq. Taava mianerissavarput massakkut killiffipput ilungersunaqimmat. Uagut nammineerluta illersorsinnaannginnatta NATO aqqutigalugu illersoqatigiinneq taanna piummat massakkut mianerisassarivarput, taannalu illersugassaralugu. Taamaattumik naalagaaffinngornissamut oqalunneq oqarluartaarnerutut uanga isigivara akisussaassuseqannginnerullunilu. Aatsaannguaq qanoq piffissaq annertutigisoq atorlugu eqqartorparput inuit naalliuuteqartut, ilinniarsimanngitsortagut, ikillit, inuiaqatigiit makiteqqitassagut iliuuseqarfigisariaqakkagut akisussaassusilimmik. Naalagaaffinngorutta erniinnarannguaq, sunaana taava pilersaarut ersaritseq tunniunniaripput. Taanna uanga takusinnaanngilara ulloq manna tikillugu. Taamaattumik uagut Demokraatini allanngueqataalluta oqartugut, Folketingimi iserutta. Oqartussaaffiit ukua nalunaarusiorneqartariaqarput inuiaqatigiit takorluuisinnaalertariaqarmata. Naalagaaffinngussagutta suunukua ilinniarsimassutsikkut nukiillu pisariaqartikkipput taakkulu sanarfisariaqavissoratsigit. Pingaaruteqarporlu nunat iligisagut taamatullu demokratiimik naleqartitsisut. Kiffaanngissusiagaaginnarneq ajortut nunani allanik. Taakkua uagut tarrarsorfigivarput FN-ip isumaqatigiissutaanut malillugu piviusunngortitserusuttut meeqqat pisinnaatitaaffiinnik pingaartitsisuusut nunat inerisagassaqaqaaq aap kisianni illuatungaani naalagaaffinngussagutta suleqatissarsiornerpulluunniit suli qulakkeersimanngitsoq. Taanna navianartorujussuuvoq isumaqarpunga oqarluartaarnerissasoq akisussaassuseqanngitsumillu aamma nunarput sangutinneqassasoq. Aap, tassa tassunga tunngatillugu oqaaserisaat Qarsoq illit akinissamut periarfissisuakkit pissutigalugu Folketingip ata. Tassa tikkuartorneqarami. Imaat oqaaseqarfigineqarami. Taama periarfissinniarlusi. Illit Qarsoq uparuarukku, Qarsoq periarfissittariaqalertussaassavara akissuteqarnissaanut, tassa taamaakkami. Tassa qujanaq. Imaat, naatsunnguamik taasinnaassavarsi. Aap, una. Illuatungaanut oqarlutit Folketingip nunarput nunatta oqartussaaffii taamatut qulaatiinnarluarniarsarissanngikkai kisianni oqarlutit aamma Folketingimi suliassarput taamaakkami pingaartorujussuuvoq. Taakkua assartuinertaat. Naatsuararsuarmik oqaaseqarfigissavat. Assartuinerunngillat. Folketingimi pisussaaffeqarneq taavalu nunatsinni akisussaaffiit naalakkersuisut soorlu ingerlataat qulaatungaani aqunniarneq. Taakku immikkoorsinnaanissaat. Tassa uanga politikkimi aatsaat uku debattini ilaalluni tikkuartugaanni misigilaarlugu. Tassa assigiinngissuteqarneq immaqa una naalagaaffinngoraanni Folketingip pisariaqarnavianngilaq. Islandi takulaarsiuk. Islandi Danmarkiliarsinnaava ilinniarlunilu? Suu. Kisianni tassa uagut akulerunniarsarineq taakkua ingammik suliassaqartigisut Folketingimi. Kisianni tusaqattaarlugu ila saperpusi, saperpuluku. Kisianni periarfissat taakku qiviarneqarsinnaallutik. Taamaammat tikkuartuinnarata kiisami ataatsimuulaarniarta tikkuartuunneri avissaartuunnerillu partiini takukatalaarunarpagut. Ane Lone Bagger, tassa nunatta ukkatarineqaleruttornerani imaat nunatsinniit Folketingimi ilaasortaatitassat suliassaat taanna qanoq isumalersorfigiviuk? Tassa nunarput ukiuni makkunani sukkasuumik aamma unitsitassaanngitsumik namminiilivikkiartorpoq. Taanna pisussaaffilernikuu politikerinut tamanut aqqut peqqissaartumik aamma suliarissanngipput. Naalagaaffimmut pituttoraluttuinnassanngilagut. Taanna uanga Siumuminngaanniit akerlilerusuppara sakkortuumik. Naalagaaffimmut aqqut peqqissaartumik suliarilluagaasumillu suliarineqartariaqarpoq. Taamaattumik Siumup ukiuni tulliuttuni Folketingimi naalagaaffiup akisussaaffigisai suliassaqarfiit tamarmik peqqissaartumik nalunaarusiorlugit suliarineqartariaqarput, peqqissaartumillu ataasiakkaarlugit tigullugit sineriassuatsinniittut kalaallit kissaataat piumasaallu tusarnaarlugit naalaarlugit tulluarsarlugillu. Aqqalukuluk. Yes, uukkatarineqarnerput eqqaassagutsigu Folketingimi kisimi illersorneqarsinnaanngilaq. Kisianni tamanna atatillugu nunarsuup aatsitassagut pisariaqartippaat, taamaammat nunarsuup akilissavai. Nunatsinni aningaasatigut taarsiassinnagu taavalu politikkikkut pituttornata. Kisiat aningaasaliiffigissavaat siumoortumik. Aatsitassarsiorniarneq toqqammavigalugu USA-p Kalaallit Nunaat aqunniarpaa. Taamaammat aningaasaliiffigineqarluni taaneqartartumik off-take financing, tassa siumoortumik akiliillutik. Kalaallit Nunaanni Naalakkersuisut Inatsisartullu qulakkeerinnissapput aatsitassarsiorneq taamatut ingerlalissasoq. Taava Folketingimiik uagut tamanna illersussavarput qulakkeerlugu. Danskit naalakkersuisuisa, danskit Folketingimi ilaasortaatitaasa imminut illersornissamut saatsinnaveersaassagaat. Taanna Folketingimi uagut ersarissumik sulissutigissavarput. Peqqutigalugu imminnut uukkatarineqarnerput tassunga toqqammaveqaraluartoq. Pisariaqartipparput ataqatigiissaarittumik suleqatigiissasugut Naalakkersuisut Inatsisartut Folketingi kisianni aamma innuttaasut. Tamatta pisussaaffeqarpugut Kalaallit Nunaat illersussallugu uukkatarineqarnitsinninngaanniit, tassami nammineq aalajangiisitaasinnaanerput innarlerniarneqarpoq. Taamaammat isumaqarpunga partiit akimorlugu tamatta suleqatigiittariaqartugut. Uani Folketingimi anguniagassatta pingaarnerpaajuvoq nammineq aalajangiisitaasinnaanerput innarlerneqannginnissaa. USA pisiariniarpaatigut, 51 statinngorniarpaatigut, taanna qaangissagutsigu suleqatigiilluta aatsaat angusinnaavarput, kalaallit suleqatigiilluta nukittuneruvugut avissaartuunnata. Aap, tassa angumerisinnaasavut uani oqallinnermi tassa taakkuussapput. Imatut aallakaatitsineq tassa oqallitsitsineq una kingulliugallarpoq, aqagu unnuk mannami Folketingimut tunngasut aamma sammineqartussaasut nalunngilaartaavoq arfininngorpat GUX-imi qinersisartunik ataatsimiititsineq, tassa taakkua soorlu qinersisartut apeqquteqarnissaannut periarfissaqartinneqarlutik taamaat. Taanna tuutussaavoq ataasinngorpallu aamma partiit siuttuisa apeqqarissaarfigineqarnerat pisussaalluni. Massakkut oqallinnermi peqataasussat tamassi qutsavigaassi, tassa Alassumiit Bentiaq Ottosen, Naleqqamiit Qarsoq Høegh-Dam, taavalu Demokraatiniit Anna Wangenheim, Siumumiit Ane Lone Bagger, taavalu Aqqalukuluk Fontain Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Qujanaq peqataagassi, unnussiorluarisilu.